Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, lôn tuan na di Masjid Al-Madinah. Masalah Dan jamaah yang dimuliakan oleh Allah, na teupot ni? Ha? Na teupot kamera? Lagi baru keudeh. Ha? Keudeh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang belah ni, cit. Teupot ni agak redup. Dari mana keudeh? Ya. Eh? Baru terang. Neubagikan beuh. Ramé, ramé, ramé. Ramé that, ramé. Live, ramé. Live streaming, ya. Jadi, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe akan tabahas tentang masalah nyang berwuduk dalam berpuasa. Ha? Ya. Watée saat tapuasa, tameuwuduk. Ya. Ya, kemudian, oh, watée tameuwuduk itu, itamong ie teuk. Ya. Ya, peue na bateue puasa, peue hana. Nyan nyang akan tabahas. Ya. Ya. Oke lah, ya. Ya, sembahyang ni. Jadi, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sigohlom tabahas panjang lebar, ya, nyoe dibagikan dan teumanyong, ya, di saat kamoe jelaskan. Ya, jadi Teungku kan, kita BGR kamera. Dibagikan je beuh. Nyang peurunoe Teungku nyoe lé cara meuwuduk. Jadi meunyoe geutanyoe tatueng wuduk, ya, ka. Watée saat tatueng wuduk geutanyoe itamong teuk ie, boh keu rak babah ataupun rak punyueng ka teuntée. Ya. Ya, sabab nyang wajéb tarah watée saat tameuwuduk tateuk. Nyang wajéb. Beuraya meutu. Tateuk. Jaroe. Ha, nyang phon. Jaroe. Dia na phon jaroe. Nyan sunat. Gimana? Apa tu? Nyang wajéb, nyang wajéb tarah bak watée saat tameuwuduk tu. Nyang wajéb tarah. Oh, muka. Ha, yang pertama, muka. Muka di. Kita tarah muka dah. Aku berwuduk untuk menghilangkan hadas lagi. Ha, berarti phon rah muka beserta niat, nah. Ya. Kemudian, lalu tarah muka, bunoe kali taniet, ya, kan? Nyang pulang? Sengke. Ha, rah sengke. Dah darah. Nah. Berarti meunoe dah jadi, ya? Ya. Betul dah apa gayong guyuk? Jeuet cit. Jeuet cit. Yang penting rata. Ha, yang penting merata. Ka, hal nyan? Le rah sengke. Nyang wajéb. Oh, nyang wajéb deh. Pinyueng. Pane pinyueng wajéb geutan. Oh, hana wajéb? Hana wajéb pinyueng. Jadi kaki. Kiban deh. Jadi, dawét nyoe droeneuh pinyueng nyoe neuanggap wajéb tu tak? Meunan. Aci deh, peujeulaih lé. Nyoe nyang wajéb padub boh meuwuduk. Ha, muka. Phon-phon niet lé, niet. Niet. Meunyan rah muka. Muka. Hari nyan? Nyoe. Nyoe tok rah inoe, binoe tok. Oh, hana, jaroe. Rah jaroe sampai tu. Sengke. Sampai sengke, okey, hari nyan? Ya Allah. Nyan kaki ju, nyoe nyang wajéb, nyang wajéb. Kaki ju. Ada kaki. Nyoe nyang wajéb. Ha, jeuet cit. Kita cara mak nyoe. Utak lom. Okey. Utak lom dulu lah ju. Berarti rhah gaki tak peugah. Rhah gaki? Gaki ka beureh. Dah ka beureh lé. Lé. Sini, sini, ulang, ulang lé tiga. Lôn cit awam that, oh. Ha, berarti yang pertama taniet. Ha, yang kedua tarah muka. Yang keulhèe itu tarah dua jaroe sampai singkée. Yang keupeuet tarah ubon-ubon, pun sebagian ulèe. Ha. Nyang ulèe wajéb? Ha. Berarti Ha, nyang wajéb man. Adak keunoe inoe bijéh cit baju atas. Jeuet. Ha, yang keulimong itu tarah dua gaki sampai lewat teumé, ya. Yang keenam tertib. Tertib. Ha. Pun muka, rhah dua singkée, rhah ubon-ubon, rhah gaki, tertib. Sigoe teuk pun. Muka. Niet lé. Oh, niet. Ha. Muka. Ha. Rhah singkée sampai habéh. Rhah jaroe sampai singkée. Jaroe sampai singkée. Ha, bèk rhah singkée, nyan rhah singkée, nyan darah. Nyang ka teutuléh ka baroe that peunoh. Rhah ubon-ubon. Rhah ubon-ubon. Rhah gaki. Bagikan beuh. Beudeuh, beudeuh, beudeuh mandum, beudeuh mandum. Hai dikit. Berarti udah geupeugah bunoe. Bagian pu? Bagian berwuduk. Oh, bagian berwuduk, ah. Berarti yang pertama niat. Ha? Kan hanya pernah yo, ha? Teralef yang. Ya, ya. Nanti mandum, ah. Hana pu, pu di mandum. Nah, berarti yang pertama niat bunoe. Bèk neukubah nyan ilèe. Bèk neubah nyan. Igat nyan berarti bunoe geupeugah rhah ôn punyueng wajéb. Ha. Oh, rhah ôn punyueng wajéb. Ulèe hana wajéb geupeugah. Kiban cara lé. Ulang balik lé, ha. Yang pertama berarti fardu wudu. Na nam boh. Yang pertama niat. Ha, yang kedua, yang keulhèe. Rhah jaroe sampai singkée. Ha, yang keupeuet. Rhah ubon-ubon. Ha, yang keulimong. Rhah gaki. Ha, yang keenam. Tertib. Tahu cara. Nyang ka malém. Ka malém. Ya, jadi watèe saat nyang jeuet keu masalah jih nyoe kan buleuen puasa. Ha, buleuen puasa. Watèe saat tarah ulèe boleh lah. Hana itamong, hana itamong ie dalam rongga tu, ya. Nyoe masalah jih watèe tarah babah. Watèe tarah babah, watèe tapeutamong ie lam idong, watèe tapeutamong, dan kiban cara tarah, dan teukeudi itamong kiban. Nyan masalah jih, ya. Ha. Inoe watèe tacok ie lé geutanyoe phon-phon ka tarah jaroe, kemudian taberkumur-kumur. Madmadah nyoe bahasa Arab mungkin. Taberkumur-kumur. Nyan meunyoe taberkumur-kumur nyan, meunyoe cuma ala kadar sab tapeutamong ie lam idong, ya, tapeutamong ie lam babah, ala kadar mantong makna jih fab tarudah laju, fab tarudah laju, nyan teukeudi itamong ie meunyoe lagèe nyan, na bateue puasa hana. Ambek taut. Nyan taut ka laén bah, ya. Berarti ka tajép ie kheun. Nyoe teuôt. Ya. Tanpa disengaja. Tanpa disengaja. Ha, kiban lé. Wah, berarti sab tacok ie, urat tacok lam babah, tarudah laju. Bèk tabak meunoe sab, ra. Ya. Meunyoe ka tapeugah meunoe sab, ra, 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 ya. Nyan teukeudi tamong ie bateue. Iya, udah, ya. Ha, pakon bateue. Ha, bèk tanyong pakon bateue. Pakon bateue. Ha. Karena oh watèe tamubalaghah, makna mubalaghah tajak peujih lom na, ra, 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 nyan hana geupeurintah lam agama. Maka bila hana geupeurintah lam agama talakukan lagèe nyan lam puasa, maka teukeudi itamong keudroe. Ya, tanpa sengaja, bateue. Bateue puasa pakon karena tapeubuet sesuatu nyang hana geupeurintah lam agama. Ha, cuman berkumur-kumur ék sebatas nyan nyang geupeurintah lé agama. Walaupun sunat, sabab na sebahagian ureueng nyang geusampaikan adalah nyan juga bateue puasa. Ha, watèe takalon dalam kitab geupeugah walau, geupeugah adalah atas nama ma'mur bih, walau manduban, sekalipun itu pekerjaan yang disunahkan lam agama, nyoe lam tabtulu shaumuhu, han bateue puasa jih. Ya, nyan bak masalah rhah babah lé. Berarti meunyoe ka rak-rak-rak nyan, biôk mantong teurasa lam reukung teuh teurasa mangat, nyan ka geukheun tamong ie lam rongga, bateue puasa. Nyan tapeugah keudroe, ya. Ha, tapeugah keudroe ka ada geuyue. Ya. Cit baca pertanyaan, bentar. Kiban huköm ureueng puasa pakai infus. Nah. Oke, infus. Kiban huköm ureuëng puasa pakai infus, gurée? Sah puasa hana, sebab memasukkan air ke dalam rongga ka batal. Nyan mah infus cit na tapeutamong. Ya, huköm infus, Teungku meutuwah, dalam saat berpuasa, bila infus nyan geupasoe dalam, rakheun dalam saluran urat, darah-darah nyang ilée nyan, nyan bateue puasa. Sabab infus nyoe kan untuk peutiga dia, wah. Nah, untuk peutiga nyan bateue puasa. Ya, cuman na khilaf ulama meunyoe bak masalah nyan, satu pendapat ulama berpendapat mutlak aju. Poh kheueh nyan adalah ubat untuk tapeutiga droe teuh ataupun cuma ubat bék sakét teuh, nyan bateue puasa. Meunyoe sebagian ulama na geupeugah perincian, meunyoe gak nyan adalah infus nyan ataupun suntik nyan tapasoe ubat untuk tiga, ya, nyan bateue puasa. Tapi cuma sekedar tiga mantong, oh, sekedar ubat mantong, nyan na pentafsilan lom. Bila geupasoe jarom jih ataupun infus jih dalam urat nyang saluran jih nyan, nyoe bateue puasa. Tapi cuma sekedar ék kulét mantong, ék leueb lam asoe, nyan han bateue puasa. Ya, saleuem keu Teungku Bajée Mirah. Ya, ka telepon. Tapi ka Nurdin tapi. Oke, Umi. Ka Nurdin nyang mungkin ngon droeneuh. Bajée Mirah na dua droe, Pak. Agak gelam. Kontrak sih kami. Di redup. Ipu balom cahaya. Ya, meunan. Kamu phom Bang Adi Punara kan? Punara kan Purnama. Ya. Iban, iban. Nyan harus beutôi-beutôi muphom, oh. Ya, kan? Ya, meunan cit tanyoe ka atas masalah, yaitu peutamong ie lam babah. Inoe masalah peutamong ie lam idong. Ha. Kena dua lagi. Cukup ke inglo. Ha. Meuhan leuh-leuh undang kena. Ureueng droe baca Quran tu. Leuh-leuh bunoe, kan? Leuh-leuh bunoe. Nah, meulikot. Ha, baca Quran nanti. Ureueng droe ni. Ada bulan puah. Nanti lôn. Ya, benar. Berarti nyoe selanjutnya adalah masalah peutamong ie lam idong. Berarti meunyoe tapeutamong ie lam idong, nyoe juga lagée biasa. Peue makna lagée biasa, sab dah jih, rab dah jih bacut inoe, nyan han bateue puasa. Makna han bateue puasa, teukeudi tamong ie lam idong itu brat itamong, han bateue puasa meunyoe keudar ék leumiek-leumiek nyoe tapeutamong. Meunan cit cungke idong, meunan cungke idong ék noe. Nyan han bateue puasa jih. Sabab batasan leumiek-leumiek nyoe, meunyoe ka u dalam, nyan ka bateue puasa. Ha. Kira zahir. Ha, nyoe mantong kira zahir. Tapi meunyoe tamubalaghah, bak tamudhu keunan lagée contoh geusunatkan di luar Ramadan. Lagée contoh, sab. Ha, nyan ka mubalaghah keunan ka. Nyoe watée gara-gara mubalaghah nyan adalah taro teu ie itamong teu lam reukueng. Keunan lagée tanyoe turok rab babah iteubiet rab idong. Ha, lagée tarik rab idong, itamong keunoe lam reukueng, nyan bateue puasa. Tapi meunyoe seukeudar tapasoe srab, urat tarudah, itamong keudroe teuk, nyan han bateue puasa. Ha, padahai nyan kan pekerjaan wajéb kan, sunat, ha, nyan han bateue puasa. Pakon? Karena nyan syariat, peue makna syariat, ata geupeurintahkan lé agama. Kemudian watée tarah punyueng, ha, tarah punyueng. Nyoe rah punyueng hana payah culok keunoe jaroe, hana payah culok lam batén nyoe rah punyueng. Ék seukeudar nyang deuh mantong. Wajéb rah seukeudar watée takalon deuh. Ha, ôn nyoe. Nyan inoe, nyoe ka keunoe hanjeuet nyoe bateue puasa teuh. Ha, seukeudar inoe mantong nyan. Nyoe keuh óh watée saat tarah punyueng nyoe kadang roh meuteumok di inoe ie, roh tapeuleukab keunoe mublub di tamong ie. Paih saboh nyoe itamong ie lam punyueng geutanyoe. Nyan watée itamong ie nyan Teungku meutuwah hana bateue puasa. Nyang jeuet keu bateue puasa óh watée tacok sigoe teuk untuk tapancéng ie nyang ka itamong lam bunoe. Ha. Keunan sabab ka itamong ie bunoe, ka teuntée ka kla teuh. Ha, tacok ie saboh teuk, tapancéng na iteubiet, man hana nyaman taduek tanyoe. Nyan kiban bateue puasa. Nyan bateue. Ha, nyan bateue. Dan guna pun hana bateue. Hana bateue. Ha. Na kira mudarat hana lom. Watée hana kira mudarat, hanjeuet pancéng lom, preh watée buka hanjeuet pancéng. Ha. Surah bék pasoe di laén, grok-grok meutamah nyan meutai. Jeuet, jeuet, jeuet. Dia bék meutamah lé. Ha, dia bék meutamah lé. Ya, meunan. Ukuran geupeugah dalam kitab I'anah, watée saat tarah punyueng nyan, watée tarah punyueng rak noe kan, hana payah tapeugah meunoe keudeh. Supaya hana bék tamong ie, hana payah. Ha, jeuet lagèe biasa ju. Enteuk bèk teubayang ureueng takot tamong ie, enteuk bateue puasa, sehingga geupeugah meunoe, geupeusingieng ulèe, grah teupieng blah noe. Watèe grah blah noe, enteuk geupeusingieng ulèe blah noe. Na payah meunan hana, Teungku. Agama cukup sosial ngon geutanyoe. Santai mantong, rilek. Atas nama lôn yue, watèe bit salah han bateue puasa. Ya, nyan meunan lah seolah-olah geukheun lé agama. Ha, jadi bèk ya tu. Ha. Kiban na pertanyaan na? Tak lagèe biasa jih. Tak lagèe biasa jih. Makanya peureulèe ileumèe, bèk tangieng pakon ureueng singieng-singieng ulèe. Angkeu bak geupeutimang bèk tamong ie. Takot bak geupike bateue tu. Hai, sép meunan mantong. Buet tanyoe bèk leubeh. Buet tanyoe bèk leubeh. Berarti buet tapeubuet lagèe nyang geuyue peubuet. Nyan teukeudi tapeubuet lagèe nyang geuyue, teukeudi enteuk ie tamong ie han bateue puasa. Nyang bèk tapeutamong tu. Gara-gara tapeubuet nyan ie tamong ie, ya, hana peue. Nyan peubuet, bèk peubuet nyan tu, peue nyan lom tu. Rhah punyueng. Sabab nyang peubuet nyan bahasa laén, ka ie tamong ie, po ie. Gurèe, meunyoe tacôm bèe minyeuk wangi na bateue puasa? Ah, bateue nyang mulia. Meutuléh lam kitab Mahli jilid 1 di luwa, nyan adalah bateue, bukan bateue puasa. Bateue pahala puasa. Ya, meunyoe puasa hana bateue. Ha, bateue pahala puasa. Apakah itu minyeuk wangi, apakah itu sabun wangi? Watèe geucok geunaréh adalah ma yatibu raihu, sesuatu yang berbau wangi. Ha, geupeugah contoh kal wardi, lagèe contoh bungong mawar. Bungong mawar pun meurusa ngon minyeuk wangi kan? Kan najih wangi bèe. Ya. Han jeuet cit com. Apalagi tapakèk. Ha. Oh, lôn gurèe, keuneuk wangi, kiban cara? Cara jih sigohlom itamong watèe imsak, boh laju minyeuk wangi lé. Nyang somprot, prang prung, prang prung, somprot, nyan teukeudi singoh tapakèk bajèe nyan na makruh hana. Nyang bèk saat teungoh tapuasa. Ha, di saat ka imsak dan berpuasa. Nyan ka makruh. Makruh teuma peue efek teuma untuk tapuasa, emang puasa hana bateue. Tapi adalah fadilah puasa, pahala puasa ini dapat dihabisi oleh perbuatan yang kita lakukan, yang perbuatan itu makruh. Ya. Inoe kan le that inoe kan? Le that-that inoe, ci tateubiet keu poh 4 na teuk, kiban macam bèe aneuk inong, aneuk agam. Bahkan sebahagian na aneuk-aneuk pesantren tu. Ya, boh minyeuk wangi, boh minyeuk ôk, boh sabon wangi. Ya, sabab na geunaréh enteuk na nyang peugah sabon wangi hana peue. Nyang bèk minyeuk wangi. Hana ilham lôn lagèe. Ha, sabab nyang geutinjau adalah nyang berbau wangi. Pat mantong iduek bau wangi, nyang wangi nyan. Ya, bak sabon iduek wangi, ka sabon aja pakai. Oh, peureulèe awai pakai sabon, bloe sabon bak. Hana wangi. Jadi mana aja pakai sabon? Rokok orang pakai orang. Era nanti batal peugah tapi. Malam nyan lôn peugah kau dia. Betul, mak lôn pakai kena dua. Ha, nya dua je. Dia dah dua dah. Lôn pakai wai go. Ada apa wai go? Dah pertanyaan tak? Ni. Orang pakai sabon. Ini baca je. Ha, Quran ni. Nyoe na pertanyaan hukum gala tanoh, gurèe. Hukum gala tanoh, ha? Ha, jadi? Gurèe, hukum gala tanoh kiban? Peue hukum peugala tanoh? Ha, gurèe. Ha, dia. Nyan tak dia? Ha, hukum gala tanoh boleh, tapi dengan sesuai peraturan agama. Hukum peugala, peugala. Angke peugala, gala saban jih kan. Bahasa lagèe laén. Atas nama sesuai peraturan, atas sesuai peraturan, meunyoe dalam mazhab geutanyoe Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, meuseu contoh lôn na HP nyoe. Ka. Lôn uroe nyoe gasien that-that, péng peureulèe that-that. Ya, lôn jak bak gobnyan. Ya, nyoe pat na HP lôn neubi péng 1 juta. Nyoe HP nyoe adalah sebagai jaminan dan sebagai rayuan nak magah geubi lé gobnyan sabab na jaminan bunoe. Ya, keungka ka geujok péng nyang 3 juta, HP bak soe? HP teutap bak lôn. Ya, oh teukeudi bak droeneuh jeuet, tapi bèk pakai peuduek. Peue makna peuduek? Oh watèe trok watèe perjanjian bayeue, na kubayeue, ha, maka lôn cok pulang HP. Hana kubayeue, tanyong bak lôn, kiban droeneuh neubayeue utang, peue kupeubloe HP. Ya, meunan. Tapi meunyoe bagian Allah cok péng jok tanoh keu ureueng nyang jok péng geutanyoe nyan, nyan riba tok-tok, Teungku. Oh, meuseu tanyong na ibi lé po, oh, meunyoe ibi po laén bahasa nyan. Peue meunyan meujih bi jeuet tacok. Nyan kan sabab ka ibi. Ya, bèk makna ka ibi kiban. Meuseu kali tacok péng tanyoe adalah 10 juta bunoe. Meunyoe model uroe nyoe kan tanoh geumeu gobnyan. Ibu lé awak jok péng. Ya, jinoe tanyoe takheun lé po blang, alah awak hana peue neumeu'oh keudroe neuh, nyan ka laén bahasa, berarti ka geupeuidin. Ya. Tapi meunyoe na lam até ureuëng nyang jok péng 10 juta lam até geuh nyan cit keu blang jih geumeu'oh, nyan teungku meutuah singoh geuteuk guci lé Allah, hana geuteuk tanyoe, tapi tanyoe lam guci geubasoe lé Allah. Hana surah dasar kon ureuëng peureulée keu péng. Kon ureuëng peureulée keu barang. Peureulée keu péng dasar jih. Nyoe ureuëng kon peureulée pat na Honda lôn galak. Oh, nyan jak seutôt. Padahai ka meunan. Ka meunan. Ureuëng Honda peureulée keu péng. Pat HP lôn, lôn peureulée péng. Nyan dasar buet. Oh, nyan dasar buet. Inong nyang takheun lam gala tanoh gurée, ladôm gala tanoh lampôh. Ha, na bak kayée. Di saat mantong berjalan gala hana geuteuboh, kadang pu ka jeuet dapat. Ha, ya, apa ganya? Ganya merasa hak milik bunoe. Oh, padahai kon. Milik sementara, nah. Padahai hanjeuet, eh? Hanjeuet nyan. Nyang geunaréh droe teutap mantong ata geutanyoe po lampôh. Tanyoe paket dan segala macam lagée blang kan. Meunyoe geutanyoe nyang meu kan kali berusaha ka habéh utang. Inoe lé dayeuh meunan kan, nyang po tanoh. Cit meunan mandum. Cit nyang po tanoh nyoe bih. Alah. Ya. Keuneuk tham, péng hai hana geubayeue lom meunan. Ya, bah. Na lam beutôi. Tapi ureuëng ha, beutôi na. Ureuëng ha. Aduh, bana. Inoe hat le deungoe le ureuëng. Malam lewat namanya, inoe hat deungoe tu. Belum na 250 tu. Man apabila gob nyang pakai minyeuk wangi roh tacôm lé tanyoe kiban gurée? Meunyoe sengaja com, sama huköm. Tapi meunyoe roh teucôm, hana peue-peue. Nah, sabab tanyoe hana tapageue jih. Nubek tamong lam idong tu. Bèk tasaja, baru gob. Ama ka lewat meuhieb bèk, gimana peugah man? Tanyoe kan memang program com, memang tarik nafah. Pah jih lewat rak-rak tanyoe. Teungoh nafah tanyoe jih wangi kan. Ha, hana peue-peue man. Ha, tapi segera jih tapageue idong kan. Nyan meunan geunaréh droe. Ureuëng sikat igoe teungoh puasa kiban huköm Teungku? Ureuëng sikat igoe teungoh puasa itu ada penjelasan yang mendetil. Berarti meunyoe geusikat igoe nyan sigohlom itamong watée leuhô keunoe keudeh beungoh, nyan jeuet. Makna jih meulipon beungoh atas nama bèk itamong watée leuhô mantong jeuet. Tapi bila ka zawal ka itamong watée leuhô, nyoe ka dimeukruhkan. Puasa teutap hana bateue. Tapi gara-gara geusikat igoe nyan bunoe, teungka boh beungoh boh ka itamong watée leuhô. Ha? Meunyoe teujadi itamong ie gara-gara geusikat igoe nyan bateue puasa. Ha, sabab hana geuyue sikat igoe. Tapi meunyoe ék tingkat beungoh mantong jeuet sikat, kon geuyue, jeuet. Geubri idin lé agama hana meukruh. Tapi meunyoe ka itamong watée leuhô, nyan ka meukruh. Nyoe dua boh versi nyoe, boh meukruh, boh hana, teukeudi tapeubuet sikat igoe nyoe itamong ie. Lam gara-gara sikat igoe teuh, lam babah teuh, lam rukung teuh, bateue puasa. Ya, meunyoe hana itamong ie adalah meunyoe ék beungoh sigohlom itamong watée leuhô jeuet. Meunyoe ka lewat, meunyoe ka itamong watée leuhô ka meukruh. Ya, meukruh lagée haba bunoe tetap menghabiskan pahala puasa. Ya. Ya, meunan begitu. Dalam beurang. Kok jarang? Dan peupah baca lain, baca raya. Pun bahasa Arab itu. Teungku, lheueh seumayang witir jeuet seumayang kaza. Kiban? Lheueh seumayang witir jeuet takaza seumayang deh. Jeuet, kok brat jeuet. Teupeue jih bèk lé witir, kaza ju lé. Kaza ju. Oh, kok witir lé. Kaza ju babeh tanyoe lam Ramadan nyoe bèk pike laén, kaza seumayang ju. Lôn gurèe. Lam tarawih pun nyan lôn kaza seumayang suboh, lôn hana witir. Seumayang suboh lôn. Kaza seumayang aju. Ha, teuma neumeuteuna ureueng kheun, "Uma, meunyoe hana takaza seumayang, bèk tajak tarawih." Meunyoe ka bit cit hana tem kaza, jak tarawih. Tapi meunyoe memang program neukaza seumayang, neukaza seumayang mantong. Jeuet, eh? Jeuet. Nak glah utang tanyoe ngon Allah. Inoe tanyoe teungku utang ngon gob cukôp jai, meuseudeukah bambu nyan jeuet teungku meunan. Bayeue utang lé, bèk kaza tiga ngon imum. Tiga ngon imum, ikot imum. Bukan tiga imum, dah imum keuneuk witir ya dah ni. Jeuet cit. Jeuet. Jeuet. Man meukruh sagai, hana pahala jamaah tanyoe. Seumayang ta. Ka payah kunut ya. Ka payah kunut, dah kunut itu ya. Kadar bèk meuseudang lhèe boh rukon nyang panyang. Ha, ureueng kaza jeuet ikot ureueng tunai. Ureuëng tunai jeuet geukot ureuëng qadha. Ureuëng wajéb jeuet geukot ureuëng sunat. Ureuëng sunat jeuet geukot ureuëng nyang wajéb seumayang. Ureuëng chik jeuet geukot aneuëk miet, aneuëk miet jeuet geukot ureuëng chik. Tanyoe nyang meurdehka jeuet geukot hamba, hamba jeuet geukot tanyoe. Nyang hana jeuet taikot ureuëng tuha nyang hana roh Fatihah. Nyan hana jeuet taikot. Sabab inoe na program ulée ureuëng adalah aneuëk miet hana jeuet, han sah ikot teubiet, Teungku. Na model program meunan. Nyang han sah ikot lom hana lôn rumpok lagée nyan lom. Nyang han sah ikot ureuëng nyang han roh Fatihah, ummi. Kon ummi teumuphom ummi, ya. Ha, kon ummi mak abi. Ha, nyang keu ummi adalah ureuëng nyang hana roh Fatihah, nyan nyang han sah ikot. Ya, ya. Até lagée, até geutarikh syekh lam agama kiban, syekh lam istilah? Guru. Ha, kan adalah siman nyang mempunyai kelebihan walaupun sabian, walaupun jih aneuëk miet. Tetap jih syekh biasa. Ha. Aduh, hana sah ikot. Wah, hana sah ikot jih pasai Fatihah alim lam seumayang. Keupeue that beuthat-that keudeh Fatihah hana roh. Jeuet taikot, ék tatanggong tanyoe nyan. Nyoe nyang masalah jih uroe nyoe, nyoe. Nyang tabla-blakan inoe. Ha, sang-sang seumayang asai ka meuna mantong. Ha. Uroe nyoe ka tadong ikeue tanyoe, na sah Fatihah tanyoe, lé taduek bak teungku, ci neudeungoe-deungoe Fatihah. Na tak lé taduek kan? Peue tadong ikeue? Maka jih lôn imum tarawih baroesa peunoh jadual lé tanyong ureuëng droe. Cuma ka neuhôi keudeh. Makajih meunyoe kira-kira teuk tarawih nyoe, teungku keudroe hana roh Fatihah, bék ikot laju. Ya, meunan jih seumayang sidroe laju jih. Ya. Jih meunan jih teungku. Harus beupasti lam ibadat, bék jak peukeurabée-keurabée. Cukôp rayeuk dosa teuh. Ya, meunyoe tanyoe hana roh Fatihah, kan ka tadong imum tanyoe. Cuman lé ureuëng likot nyoe hana jiteupeue tanyoe hana roh Fatihah, berarti nyoe bagian dong sir sabe. Ya, kan taikot teuk. Tanyoe sah seumayang ureuëng ikot nyoe sabab hana teupeue gobnyan. Tapi gobnyan siap geutanggong mandum seumayang nyoe. Nyan masalah jih. Nyan pulang pike keudroe. Nah, inan kon buet meulomba-lomba. Inan buet meuatrek-atrek. Nyang buet meulomba-lomba bak azan. Bak azan nyang meuatrek-atrek, hana pih teukalon. Ha, ha, jak bang teungku. Ha, kan? Ha, geutimbang. Tapi nyang bak imum, geumeutajo-tajo. Ha, kali salah kaprah tu tadi. Ha, hana teupeugah barangkaho nyan. Nyang biet dalam gampông itu nan tadi. Peugah lé ureueng that peugah kèe. That kèe, that kèe. Gurèe, lôn tuan beuklam hana jaga dari teungeut. Jadi hana meuteumé pajoh bu sawo. Hana meuniet lom. Tapi lôn teupeue lôn, tapi lôn teutap lôn puasa. Peue na meuteumé pahala puasa atau pahala teundeuk sagai? Peue gurèe? Mantap that pertanyaan. Nyan lampak pertanyaan. Nyan memang beutôi nyan meurumpok pahala puasa droeneuh. Tapi wajéb qada. Sabab hana neuniet beuklam. Nyang keu soal hana sawo, hana meuleleh jih. Maka jih solusi bak lôn tuan, peringatan bak lôn tuan bagi ureueng droeneuh nyang meunonton-nonton nyoe, di saat lheueh neubeurbuka langsung neuniet laju. Ya, kadang-kadang teungeut nyoe sabab sawo nyoe lah satu bahagian daripada sunat-sunat puasa. Kon satu syarat untuk sah puasa. Syarat untuk sah puasa niet jih. Nah, maka jih lheueh takheun bismillah tabuka puasa, habéh tajih ie mandum takheun ju nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ka beureh geutanyoe. Teukeudi eunteuk taéh bambu teuteungeut, jaga teuk teungku dua poh 10 uroe, ka beureh geutanyoe, ka sah puasa nan tadi sabab. Sabab ureueng inoe geufokuskan niet watèe saat lheueh pajoh sawo. Ya, padahai lheueh atas nama ka itamong malam, ka jeuet niet, ka sah niet. Cuman teukeudi lheueh taniet eunteuk tapajoh bu lom. Ka ya, tabeursetubuh lom ngon peurumoh teuh. Na payah niet balek? Hana. Ya. Maka bersetubuh setelah niat, makan dan minum setelah niat, ini tidak dapat merosakkan niat yang sudah diniatkan. Nah, jadi sama dengan tidak perlu diniatkan lagi. Nah, benar. Baca dalam. Baca dalam. Kena dengar-dengar pertanyaan orang nyan. Teungku, nyoe pakai behel jeuet. Behel gigi, gigo. Oh, magawat oh. Nyan meunyoe pakai behel, Teungku meutuah bahaya bacut. Sabab behel nyan lam agama hareuem. Kon ka hareuem lam agama pakai behel nyan. Peupanyang ôk, dakheun sambong ôk, peuteupat ôk nyang geuriting, peugeuriting ôk nyang teupat nyan hareuem lam agama. Jadi kareuna nyan hareuem, tapakai nibak igoe, Keunong teuh ié abah bak behol nyan, ié abah nyan meujampu ngon ié abah lam abah, taôt ié abah nyan bateue puasa. Seubeutôi jih jitaôt ié abah lam puasa teungku. Meuseu ié abah meutumpok keudroe kan tapa-tapa, kan taôt laju tanyoe. Nyan kan na si behol nyan. Jeuet, jeuet. Nyoe, tapi meunyoe na behol nyan, hana taôt, pakon? Karena ka keunong bak beusoe nyan. Lagèe umpama tapeugah lé nyoe takab kunci. Ha, ya kan? Ha, takab kunci tu, artinya ka basah nyoe. Takab teuka teuk. Basah nyoe ka meujampu ngon ié abah, taôt teuk ié abah nyang ka takab ngon basah bunoe, bateue puasa. Ha, maka jih bèk na rudah-rudah ié abah lam puasa tu. Bèk peuhèk-peuhèk droe. Ha, ôt laju jih. Teukeudi ka meutumpok inoe saboh gayong lam abah tu, bèk tapeusapa. Taôt laju, nak bateue hana. Bah, boleh gerak. Hana bateue. Nyan bèk na ba lôn bak ayah kari, dia dah dia. Suruh dong, main bak ayah kari tu. Main bak ayah kari. Memang alhamdulillah mantong ke. Padahai ba polsek. Ba polsek, ya. Ba polsek ni, ya. Ada ni. Meunyoe ureueng magun mubèe kuah kiban gurèe? Hana peue teungku. Sampai terasa. Ha, hana lé. Hana terasa pih jeuet. Sampai daun. Ha. Hana terasa daun. Ya, ni. Ha, nampak rasa daun. Iya. Rasa bak, pu bak ut, pu bak lidah. Nyoe ramé dah awak ya gurèe. Betul. 40 leubeh ya. Ha. Rasanya pu bak daun, pu bak lidah rasa. Bak lidah. Bak lidah kan? Watèe neu na terasa dah bak lidah kan? Hai mana jih mangat, mangat abah pat. Oh, mangat makanan bak teuh iduek. Kan bak babah. Babah. Masen bak babah iduek, masam bak babah iduek, kan hana iduek bak daku. Ya. Ha, jadi cacok kuah tap tapeuduek bak lidah. Pu masen, pu tabeue, tarudah lam, ka beureh. Lagèe tabeukumur-kumur cit. Tacok ie lam babah, tacok ie lam tabeukumur, kan tabeue nyoe ie. Tarudah lam. Ya. Sampai daun. Ya. Muphom nyan kan? Bah muphom. Ah, gaji. Makajih ya, tanyan kan dia ureueng han teupeue. Ha, kiban laén lah betul. Pakon leuho meukroh, pakon beungoh hana meukroh sikat igoe gurèe? Ah, karena beungoh nyoe galom that geutanyoe berbau perut. Tapi meunyoe ka leuho pruet ka kosong ka. Watèe ka kosong kan bèe nafah kan cukup brat. Nyan, rak segi bèe nafah nyoe Allah Taala akan neugantoe deungon minyeuk kasturi singoh. Ya, tapi meunyoe watèe mantong beungoh tanyoe pruet mantong seugar, jadi nafah hana that teupeungaruh. Ya. Jadi seumaken bèe kheng nafah seumaken mantap puasa. Seumaken raya pahala, seumaken neugantoe lé Allah deungon kasturi. Ya, ni keu gura ni. Bèk mubèe nyan. Ha, kita nyoe bak bèe nyan keuluwa tu. Padahai, hai ka mana cit meunoe teungku bèk enteuk. Tacôm bèe nafah gob, bèk meunan. Ya, nyan ban alasan pakon ka leuho, yaitu ka meukroh. Pakon beungoh hana. Ha, pertanyaan selanjutnya. Nyoe masalah tagala tanoh deungon tarapah tabloe, tapi meunyoe na péng göt, göt nyan tapeubloe balek gurèe kiban huköm jih? Kiban muphom. Hana muphom jih, ha. Awak baca habéh hana muphom. Apa lagi, Bang? Nyoe masalah tagala tanoh deungon tarapah. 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 Bahasa awak mana ya? Tarapah. Ha, itu. Tabloe. Tapi meunyoe na péng. Tagala tanoh deungon tarupah. Tarupah. Oh, tarapah, tarapah. Kon tarapah, bukan tarapah, dah mampu. Tarapah. Hana muphom teungku, ci neutuléh sigoe teuk nyang mantap, oh. Muphom, oh. Ini bahasa Aceh tu. Bye. Meuseu igoe palsu kiban gurèe? Igoe palsu. Ah, Laila Majnun, eh? Igoe palsu. Pakon pakai igoe palsu? Ah, karena ka hana lé. Hai, ka hana lé mungkin. Mana tapakai? Ya, ya. Ya, mungkin dimaafkan. Sabab tanyoe mudarat, hana dapat makanan. Boleh, ha, sabab jeuet lam agama. Apa tanya lom? Buka pupuk tu. Potong kuku waktu petang boleh, gurèe? Boleh, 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 boleh. Ha, jangan potong tangan. Boleh, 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 boleh. Gurèe, meunyoe taniat puasa 30 uroe, ék sah niat tanyoe puasa, takot lupa kadang bak niat tanyoe. Oh. Maksud jih, Oh, berarti di teungku nyoe geunak niet puasa dalam 30 uroe jih keu nyan. Jadi enteuk kadang-kadang watèe tuwoe hana geuniet lé. Ya, ya. Ya. Ya, ya, ya. Kiban cara neuniet. Ha, ya, betul. Jadi, dijelaskan dalam Umairah Mahli, tanyoe dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, geusunatkan pada malam pertama geuyue niet sebulan penuh. Ha. Jadi, niet nyan bukan untuk memadai nak bèk taniet lé malam kedua dan malam keulhèe. Cuma tok-tok meumada ngon malam pertama. Ha. Sunat taniet. Ha, kiban cara taniet adalah sahaja lôn puasa singoh uroe peunoh ban sibuleuen peureulèe kareuna Allah Taala. Nyan niet malam pertama. Sunat, keupeue sunat? Agar bila geutanyoe tuwoe bak malam kedua, jeuet tataklid droe keuh keupada mazhab Imam Malik. Ya, beungkah. Teuma óh watèe taikot mazhab Imam Malik juga harus beumuphom tentang syarat sah mazhab Malik. Puasa gobnyan kiban harus muphom meunan cit. Ya, tapi bukanlah niet nyan tersebut meumada untuk hana taniet keu malam kedua, malam keulhèe dan malam seterusnya kon. Tetap malam kedua wajib niet, malam keulhèe wajib niet dan sampai seterusnya wajib niet. Ha, bila han taniet, han sah puasa. Ha. Buet meugala haram. Luar ni, ha? Dah. Dalam ka na, bai. Luar na, Pak Ji, dalam ka na, Ji. Cok bai, kursi bai, bai. Tepat-tepat dah. Oh, ma, hai ada cerita, hai, gurèe. Yue peugah cerita Nabi Yusuf, gurèe. Kursi jih, bai. Oh, duduk. Ini luar ni. Watèe cerita Nabi. Gurèe, meunyoe tamanoe tapeurasa mangat lam puasa kiban, gurèe? Ék badeue. Ah, tamanoe tapeurasa mangat. Kadang teuh nyan manoe-manoe untuk bèk teu'u mah. Segar. Nak segar, ya. Ha, nyan meunyoe manoe nyan bila hana itamong ie hana bateue. Tapi bila itamong ie bateue puasa. Ya. Nyan jawaban. Oh, bila taindram droe teuh sabe-sabe fab itu bigeunteuek deungon taindram nyan kan, nyan bateue puasa. Sabab meunyoe punggong nyan, meunyoe plok itu bigeunteuek, teuntèe jiteuhah, watèe teuhah ie tamong. Lagèe datu ék lam ie, ha, nyan cit surah. Ya, meunan. Tetapi meunyoe taindram droe teuh hana datu geunteue meuseuleupi mangat deh kan, nyan meukrôh huköm jih. Sabab pakon? Karena gagal faedah berpuasa. Gurèe, tanyoe tapuasa, tapi tameu'en judi. Kiban nyan puasa na sah, gurèe? Puasa sah. Lôn peugah puasa sah. Pahala gadôh. Dalam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Taala neupeugah, barang siapa yang beramal dalam bulan puasa nyoe, akan neudouble pahala lé Allah. Ha, meunan cit maksiet. Bila geutanyoe tamaksiet lam bulan puasa nyoe adalah neudouble dosa lé Allah Taala. Ya, meunyoe takira tameujudi nyoe adalah 5000 thon lam neuraka, nyoe lam Ramadan tapuasa, itu geutamah 10000 thon lam neuraka. Ya, meunan. Teuma kira-kira badan droeneuh hase ngon neuraka Allah, silakan. Balik kamera, mana duduk ni? Alah, Bu. Alah, Bu. Teungku, kiban puasa tanyoe meunyoe seumbahyang suboh sabe hana jaga, seubab taéh poh 4 suboh lheueh sahô, gurèe. Ya. Maka jih, watèe lheueh sahô bèk lé taéh, tapreh saat teuk. Cuman bit cit ka taéh, puasa teutap sah, nyang mulia. Seumayang tajaga takada. Ha, meunan. Gurèe, kiban huköm jih nyoe tabuka puasa hana tatu'oh peue payah, peue péh watèe karena lôn tinggai di Jepang nyoe, gurèe. Di Jepang. Oh ma, entuléh bagot bacut, ma, baca. Mungkin ureueng inoe aja lupa dah kalau lama-lama. Ureueng mungkin bahasa Inggris. Hana idong. Pertanyaan bak naro bahasa. Oh, ka ramé ke? 30 tu. Nyang jeuet bahasa Inggris, neutanyong bahasa Inggris tiga. Ha, lôn kebetulan jeuet bahasa Inggris. Betul lah tanya. Bahasa Inggris, bahasa Arab, gèt. Sigaga bah tatanya jawab ngon bahasa Inggris. Sini baca yang betul dulu lah. Lam keadaan meuhadas besar tapi tapuasa gurèe, peue jeuet? Maksud jih gohlom tamanoe junub. Tapi ka abéh watée sahur, jeuet, jeuet. Ya. Kiban maksud jih? Kiban maksud jih, ya? Kiban pertanyaan jih kiban? Panyang bacut tu, Bang. Sini, sini, sini. Ah, sini baca aja, Bang. Lam keadaan meuhadas besar tapi tapuasa, gurée. Oh. Peue jeuet? Nyo, nyo, nyo. Maksud jih, gohlom tameunoe junub, nyo, nyo, tapi nyo. Ka abéh watée sahur. Ah, berarti meunoe. Lé geutanyoe ka lheueh beureuseuleuboh beuklam. Atau bak éh meulumpoe. Ah, bak éh meulumpoe. Kemudian tahu-tahu lé geutanyoe ka sahur. Manoe gohlom. Tapajoh teuk sahur, taniet teuk puasa. Ék sah puasa geutanyoe sedangkan manoe junub gohlom sah. Gohlom sah. Tapi alangkah baiknya bila geutanyoe memang teukeujot teuh ka sahur gohlom manoe junub, nyoe adalah lagée lôn peugah baroesa, yaitu tarah keumuluan, tameuwudhu, supaya tapajoh sahur geutanyoe bék meukroh. Ya, lheueh tapajoh sahur enteuk, lheueh taniet puasa, baru tajak manoe. Ya. Bék hana neumanoe, sabab ureuëng na program kan, lam Ramadhan hanjeuet manoe wajéb. Bateue puasa. Ka keuh nyang buka puasa manoe deh, deh geuseumayang lé kibang. Ka siuroe berarti hana, Ya. Lam hadah rayeuk. Ha, jih teutap manoe wajéb, teutap manoe wajéb sebagaimana biasa. Kiban neumanoe wajéb di luwa Ramadhan, meunan kheueh neumanoe wajéb lam Ramadhan. Teukeudi teuma teungoh teumanoe wajéb itamong ié lagée babah bunoe, han bateue puasa, pakon? Kareuna nyan memang geuyue. Ya. Ureuëng puasa hana geuseumayang, sah ureuëng puasa. Ah, ureuëng puasa hana geuseumayang, sah puasa. Nyang bék ureuëng puasa geupajoh makanan mantong. Berarti puasa sah. Ah, puasa. Dosa, dosa, seumayang dosa laén. Ah, puasa dosa laén. Teungku, meunyoe tamanoe tarah ôk, ka leuho uroe kiban Teungku? Na bateue puasa? Tamanoe tarah ôk, kiban pun tamanoe tarah ôk. Ka leuho manoe rah ôk. Oh, oh. Yang penting hana. Ah, han bateue, han bateue. Gukok jai. Ôk dah, kena ôk le ôk. Leuho ié ka, leuho ié ka. Leuho ié ka. Betul, betul, eh? Pakon geukheun Ramadan Karim. Ya. Makna Ramadan nyoe tangieng lam kitab Mahli geupeugah adalah Ramadan geucok daripada ranan geupeugah. Tu'um that-that. Tu'um that-that uroe nyan. Ya. Suaranya kecil sangat. Kecil sangat, sangat kecil. Oh, awak belah dia. Pakon geu Karim, karena buleuen Ramadan nyoe adalah buleuen nyang neutamah-tamah pahala lé Allah Taala, maka kheun Karim. Karim nyoe makna jih mulia. Gurée, woe teurawéh malam kupiep bakong, gurée. Kiban. Gurée, woe teurawéh malam kupiep bakong, gurée. Kiban nyan, gurée? Sah puasa lôn? Puasa sah deungon meutuah, tapi dosa kok rayeuk nyan tom. Tapi bakong teungku meutuah, Allah Subhanahu wa Taala nyang disampaikan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hana neuteurimong ibadat geutanyoe 44 uroe. Dengar, ah. 44 uroe hana neuteurimong ibadat geutanyoe. Peue makna hana neuteurimong ibadat 44 uroe? Adalah dosa geutanyoe seolah-olah Allah hana taibadat 44 uroe teungku. Meutamah tapeubuet lam Ramadan lom, meudabel lom, dan tinggai tamah 44 uroe, tamah 40 uroe. Padub idong? 88. Nyang keuneunam. Ni kali keudroe na jua. Ho do we make te kada fe uroe ki pase. Nyoe hanjeuet uroe ku. Anis. Bang Anis kan. Awak Malaya. Wi tanya bahasa Inggris beuna, aku tanya. Oh, ho do we. Nyang gawat jun, ha, sikit ni, Bang. Neubaca talon gurée, kan? How do you make up? Nyang kamoe cara duek-duek teupot. Ya. Ya, ini ketua pemuda. Ya. Yas, tetap kamoe 02. Cuma lé menang ho. Hana menang Prabowo puasa na jadi aku. Neubaca talon seutôp 12 droe kah? Baca gurée. Dalam. Wo, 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 putus, putus dengan. Teurimong geunaséh gurée, hana kupiep lé. Alhamdulillah. Nya meunan. Lôn teupeu lôn neutanyong keu droeneuh, keu awak nonton, neutanyong. Keu awak nonton nyang na piep ma. Ka ataupun awai-awai na. Ataupun na saboh grup ni na nonton. Mai sampéng wak piep bakong. Dia tanya. Ya, gurée watée ka jeuet buka puasa, tapi tanyoe tuwoe takheun doa buka puasa kiban nyan. Ya, puasa ka hase ka na pahala, cuman beureukat kureueng bacut, rot segi hana tabaca doa. Cuman cara tabaca doa kiban. Jih tajieb ie lé baneuk. Ha, bismillahirrahmanirrahim, tajieb ie baneuk, tapeuduek teuk. Kemudian baru takheun, "Allahumma laka sumtu." Kemudian baru tasantap lom. Ya. Cuma alangkah indahnya bila berbuka, bèk troe that-that ilèe. Lalu taseumayang maghrib, tajak manoe ilèe, baru tapajoh makanan sepuasnya. Nah, inoe kamoe ka jeuet buka gurèe beuh. Oh, alhamdulillah. Buka peue nyan? Ha, belah deh. Belah deh sama. Belah deh. Lanjut. Beda rejim. Beda rejim. Tapi buka ni, Bre. Oh, lepas kayaknya mungkin Kanada. Beres that nyan gurèe. Alhamdulillah, Bang Anis. Pak nyang ka jeuet buka nyan. Jadi peureulak ni nan. Malaysia di. Malaysia di. Malaysia hadir, alhamdulillah. Assalamualaikum, hadir dari Jakarta, meutuah. Insya Allah teungoh tabeuet kan masalah manoe junub lam Ramadan, tapraktek. Gurèe, kiban tanggapan keujadian di Ulèe Madon. Ureueng nyang meuninggai nyang peue geupeuamphon dosa, oh, geupeuamphon, meutuah. Karena sebahagian Nabi neupeurintahkan keupada geutanyoe adalah geuyue meulakèe sabe bak Allah Subhanahu wa Taala agar neucok nyawöng geutanyoe dalam buleuen Ramadan. Karena na keulebihan neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aman daripada fitnah kubur dan aman daripada azab kubur. Alam jujur mantong gurèe, kon keu gob nyoe, keu ulôn keudroe, mangat jeuet bèk suuzon gurèe keu nyang laén. Amin, meutuah that-that. Emang jroh that-that. Pi bakong rano rupa jih. Emang gak ada akai. Mungkin sebab nepi bakong gak akai ni. Galom gurèe inoe, oh galom. Ya, Teungku, meunyoe non stop taéh teungoh puasa, kiban Teungku, meukruh huköm jih? Teungku, niat salat taraweh padum goe Teungku? Pu cuma tiga mantong, tiep-tiep tasalat, tiep-tiep rakaat. Tiep-tiep rakaat niet lé, tiep-tiep rakaat niet lé. Sajan seumayang sunat taraweh dua rakaat ikot imum karena Allah Taala. Nanti udah lah, meunan. Malaysia. Malaysia. Pat rakaat taraweh nyang ikot Jepang? Di nyoe, di Jawa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dayah ke pimpinan dayah lam ilmu. Kalau lagèe ureueng Watèe baca Fatihah deungoe, watèe waladhdallin, waladhdallin dikit amin. Emang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bunoe, bunoe ora guna gula. Nyoe kon tak, nyoe, oh, wajah. Kon tak bohong. Butuh masjid. Kau meunan, meunan hai ada gerukuk deh. Kau nyang gaji gula, ha? Ya. Patah ke? Na ku komen, ha? Nyang imum nyang paih, ha? Ka teupuk lé kau. Tapoh. Tamulai phon tausiah gurèe. Nyang saboh, nyang saboh mulai phon tausiah gurèe, insya Allah nanti ba'da zuhur bah. Gurèe, kiban huköm ureueng inong geuseumbahyang taraweh di rumoh? Mantap, man. Ya, assalamualaikum Ustaz, di media sosial le ureueng nyang memfitnah meunyoe talayan ék bateue puasa tanyoe. Ya, bèk talayan deungon meutuah nyoe puasa han bateue, tapi meunyoe talayan geutanyoe saban lagèe ureueng nyan. Ya, roh tacaci-caci maki cit sama dengan geutanyoe gadôh pahala puasa teutunggu. Ya, kiban huköm berjunub dalam keadaan puasa, gurèe, kali ka 8 juta goe tapeugah. Paten Teungku, kiban huköm teungoh ureueng azan tapeugah haba. Ya, takot han seulamat iman Teungku, teunuwoe neupeugah lam kitab nyang na teuleubieng jilid 3 Teungku. Oh, jilid 4. Nyan gurèe, meunyoe tanyoe mimpi basah kiban mata that lom. Meunyoe mimpi basah Teungku meutuah, han bateue. Mimpi basah puasa. Ha, teungoh taéh cok uroe. Teungoh taéh cok uroe. Jin pernah bui laén malah. Kan, ada ureueng geurabang gurèe malam. Ah, uroe na, uroe na cit. Sabab jin kan meunyoe taéh kah? Pakon nyang mimpi basah? Karena jin kan inoe mah ada taéh, ya, inoe bak tanyoe, bak tanyoe. Kan meunyoe uroe laén cerita, kalam le tani. Nyoe cerita kan malam. Pada baju sahur kan hanam untuk main mana? Bang Arul, gurèe, kiban huköm tatelpon lam puasa deungon calon ureueng inong teuh? Nyang dosa Teungku hari nyang kecuali ngon peurumoh deungon laén lom. Ini hoi cayang. Gurèe, doa buka puasa nyang sahih nyang teuh. Ha, karena na doa buka puasa nyang meunoe, ya, zahabadh dhuma, hana that gadôh jeuet cit deungon meutuah. Teuma nyang ka makruf, ya, Allahumma laka sumtu. Walaupun takalon lam hadis Syekh Bukhari nyan dhaif. Untuk amalan hana peue. Yang mana yang lebih baik digunakan? Ya, lebih baik ata droen piléh nyan. Assalamualaikum, gurèe hadir dari Jogja, meutuah asoe syeuruga. Dari Jogja, nyang kiban ka jeuet buka puasa di Jogja. Kamoe Eropa nyoe ka jeuet. Ya, Teungku, kiban tabaca doa teukeubi karena meunyoe teurawéh bagaih that dibaca Fatihah. Doa teukeubi. Kon doa teukeubi, Teungku, doa iftitah, ya. Kiban doa teukeubi, memang geutanyoe droe. Ya, Teungku, peue huköm teungoh ureueng beuet tapeugah haba? Saban cit Teungku meutuah. Teungoh ureueng beuet nyan geutanyoe wajéb tadeungoe. Ya, maka jih lam Ramadhan nyoe kan, lam Ramadhan nyoe corobong ateueh bèk tapeudeb, Teungku. Lam meuseujid mantong. Ya, karena meunyoe corobong ateueh tapeudeb, poh 4, poh 3 malam mantong su beuet, nyoe gob ureueng nyang keureuja malam kadang-kadang, ataupun keureuja teungoh uroe, ié, poh 4 ganggu geutanyoe, nyan lam agama hareuem neupeugah. Hareuem lam agama. Maka jih lam nyoe mantong. Ya, ni engka gura teuntang neupeugah, neupeugah ikei di awak Jokowi ni. Tapi nyan huköm, Teungku, huköm. Pakai cerobong dalam masjid mantong. Tabeuet Ramadan, speaker dalam mantong. Meuseu ureueng sampéng masjid, gobnyan hék geuuroe keureuja, singoh payah geubeudôh awai lom. Han teungeut-teungeut geumeuganggu. Nyang kon beungéh geuh memang han teungeut gobnyan, sabab meunoe ka su geutanyoe ribot. Ya, nyan trok keunan geujaga sosial lé agama. Ya, maka jih hareuem tapeurayeuk su bila menyakiti ureueng mukmin. Ya, sabab nyan watèe istirahat, Teungku, watèe istirahat. Ha, Teungku, meunyoe hana seumbahyang tarawèh kiban, huköm puasa kiban? Hana taseumbahyang tarawèh, huköm puasa jeuet, Teungku, karena tarawèh nyoe sunat lam Ramadan. Teuma Teungku, momentum lam buleuen Ramadan nyoe, tarawèh nyoe hana iduek lam buleuen laén, maka ayoklah. Ét ka habéh Teungku meutuah, nyan 30 malam beupeunoh itu nyoe. Belum gurèe, Jogja jam 5 lewat 38 puasa gurèe. Oh. 5 lewat 8. Poh 5 lewat 8. Apa tu? Kadang, kadang. Teungoh 6 di, teungoh 6 lewat. Ah, di nah buka puasa. Alah. Kalau yang Ai karab poh 6, poh 5 lewat 38. 38. Jadi berarti poh 5 lewat 8. Itanyoe teungoh 7. Gurèe, meunyoe tanyoe lam perjalanan jiôh, taék moto sehingga muntah-muntah, peue ék bateue puasa? Salam sejahtera dari Malaysia. Ian Barka versi Liverpool. Kali tanyoe kan itu dia bak ujong orang. Ya. Tanyoe muntah-muntah lam moto, ha. Dari Malaysia, Barca versus Liverpool tetap menang 0-2. Tetap menang 0-2, menang, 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 menang. Ya, meunyoe muntah-muntah hana peue, nyang bèk tapeumuntah-muntah. Ureueng nyang beuet ngon ureueng nyang peugah haba, peue mandua dosa, Teungku? Dosa ureueng nyang peugah haba, Teungku. Ha, kiban Teungku tabaca doa iftitah. Iftitah, ha? Watèe salat. Ya, meunyoe kira-kira tajam Teungku Imum, bèk tabaca Teungku meutuah, langsung tanyoe tatamong lam Fatihah laju. Ya, meunan. Nyoe that Teungku Kasem nyoe, hai dak peucaya nyoe ka deuh tu. Teungoh sambung lom, teungoh sambung lom. Teungoh sambung lom, ha? Insya-Allah. Ya, nyoe kamoe inoe tarawih. Nyoe Imum Besar. Ya. Nyoe dari peue lagèe, alah, nyang idéh beureusa pun nan. Nyang ahli puasa. Alah, udah ke orang ya. Oke lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Pak Jobu, Teungku.